selamlar. Restoranların o gizli tavuk kebap tarifini bugün evde kendi mutfağımızda hazırlıyoruz. Derin çizikler attığımız butları tepsiye diziyoruz. Üzerine hazırladığımız sosu gezdiriyoruz. Kokusu şimdiden tüm mutfağı sardı. Üzerine yağlı kağıt kapatıp fırına veriyoruz. Bu yöntemle tavuklar kurumuyor, tandır gibi yumuşacık pişiyor. İşte sonuç. Dışı nar gibi kızarmış, içi sulu lokum gibi bir tavuk kebabımız. Hepinize afiyet olsun. Beğenmeyi ve kaydetmeyi unutma.